Dasabala kagiatipun tan siping. Inggih. Né mangkin caritayang makadi ipun I Dasabala, péh, Déwa Ratu Agung. Mawastu tengkejut tan kadi-kadi. Tembeng aksi hulam. Napiké mawinan dahating tengkejut ipun I Dasabala, riantukan buka tumbénanipun nepukin punika wénten bé sané kalintang gedé pisan. Nah. Nangis sedih ngasih-kasih. Samalihnyané béné punika bisa ngeling sakadi manusa dong Déwa Ratu. Sedih sigsigan ipun I Bé Agung. Ipun ngucap kadi jatmong. Teka sayan-sayan tengkejut makadi I Dasabala punika, riantukan wénten bé sané bisa ngeling sigsigan. Samalihnyané bisa ipun mamunyi tan péndah waluyaning manusa. Dasabala ipun matakén di gelis. Inggih, né mangkin gegésonan raris I Dasabala mapitakon arepé tekéning bé sané sedih kingking punika. Ih, iba bé tawah. Daging patakon ia I Dasabala tekéning béné punika, "Éh, né kaiba bé gedé, adi buka tumbén tiang nepukin bé tawah pesan buka kekéné." Cara jelema mamunyi. Adi buka soléh, buka tumbén tiang nepukin ada bé gedé bisa ngeling sigsigan. Lén tekéning ento bisa ngomong mesuang munyi buka i manusa. Nyén sujatiné ibu Nang tegarang sautin patakon tiangé tekéning I Déwa. Nyén kawiaktiané anaké buka I Déwa ané marupa ulam kadi mangkin. Nah. Ulam agung raris nyawis. Inggih. Riwau mandeg daging pitakon I Dasabala sakadi asapunika, nuli masaut né mangkin ulam agung punika. Widyadari wiwiti tiang. Daging panyawis ulam agungé punika uduh déwa. Sang sané sampun olas tekéning padéwékan titiang. Titiang puniki boya lian, titiang wantah tusning widyadari. Nanging masalah kaon. Napi mawinan titiang widyadari marupa bé buka jani, sawiréh dugas i malu iwang pidabdab titiangé. Kapastu manada ulam. Sawiréh kaon laksanan titiangé sané dumun, nika mawinan titiang kapastu keni danda titiang, kapastu dadi titiang bé agung. Mangké sedeng mabat ageng. Menawi ta jero sané sampun nolas ring déwék titiang, majanten sampun I Déwa sampun tatas uning titiang né mangkin. Mobot ageng titiang Déwa. Pradé Kembas pianak ingsun. Sawiréh bobotan titiangé sampun wayah mayusa sia bulan. Yan pét pradéné raris lekad pianak titiangé. Drika kuanang puput sapa. Yén pradé sampun lekad puniki belingan tiangé, kala irika raris pamuput pamastuné, muastu mawali titiang ka jati mula dadi widyadari. Dasa bala raris nyawis. Inggih. Wau sakadi asapunika daging panyawis ulam agungé punika, né mangkin malih nimbal ipun I Dasa Bala. Yén kéto unduk déwa. Daging panyawis I Dasa Bala punika uduh né ké déwa. Suba tinglas ban tiang madingehang, yan sangkaning mula saja buka kakéto unduk I Déwané. Sing lagas déwék tiangé. Disubané tiang nawang buat unduk I Déwané ané sangkaning pasaja. Dadi sing dadi ati anaké buka tiang, sing lagas tiang tekéning I Déwa. Nampah kudan I Déwa. Dadi baat rasayang titiang liman tiangé tenenan lakar nampah I Déwa. Sing pesan sida ban tiang Déwa. Puput ngucap dasa bala. Dimarané lantas pragat buka kakéto, pasaut iané I Dasa Bala. Embas Ulah iku. Méh Déwa Ratu Agung, teka glalang gliling béné punika nyakitang basang. Béh, tan jangkayang raris embas punika putran ulam agungé punika. Lanang istri marupa jatma. Lekad raris putran ulamé punika kalih diri. Samalihnyané putran béné punika wantah maraga lanang asiki, maraga istri malih asiki. Pucung durian sing bisa. Raken tingkep. Yes!